Zodi añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Zodi añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Hoçé giyói Rohingya zatir bahadur nojuwan, tuáñrare talac gorér Cúnali Arkan. Hoçé giyói Rohingya zatir bahadur nojuwan, tuáñrare talac gorér Cúnali Arkan. Raite dine aros gorér añárar maa boinain. Ek safanot uçíyore dari maro bái, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Ó Rohingya zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Ó Rohingya zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Hoto cúndor accíl añárar Cúnali Arkan, fosím saide doijja accíl fuke ful bagan. Hoto cúndor accíl añárar Cúnali Arkan, fosím saide doijja accíl fuke ful bagan. Zaga zaga gúri saile zuraito foran. Mok Bormaye zali furi gorí fille sai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Ó Rohingya zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Ó Rohingya zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Zedún asó Rohingya zatir lidar hukumran, ham gorí zo samne rakí hadis al Kuran. Zedún asó Rohingya zatir lidar hukumran, ham gorí zo samne rakí hadis al Kuran. Zodi táke tuáñrar dilot Arkan decor than, Fatafati doladoli ar no goijjó bái, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Ó Rohingya zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Ó Rohingya zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai. Ó Rohingya zati, añára zodi ettefak ói zai, zoldi Arkan azad óibo, hono cúba nai.